Tadi ang koinai sini borong no risaroi langsomnai aro sini khela bai kerenjak tumba sini agi sempal kaya kharap laina sini bidan sar omo bini guru agi sakanrei ija yasok sonan bagai ang sini sar no koyo sini para phanglar sidi bobo kharaksa khela bai ke belai no kerenjak ba sini thai blok kamini para phang ba yamo kharap laina sini omoke thai blok kamini para phang thai blok kamini chaudhary oke sini kus tadi ang sini jorano haina hai sini tabok somini yago yapari diro sini takuk somit apa tiar tong hunggakai ang ring sinai tabuno haste ni mungurang rasa mungkurang laibuma gana thai blok kamini para phang bini ya makarang lain jotono botong sok mar rasa mungkurang awas ini sab layo iya para chaudhary bukan khanaga sengkat layo borang bisona deborma sano koinai hai bini samung lukrong ni khao nirang na ba bade ang sini jorano haina hai sini tahuk somini yago yapare biro takut tay bukuk sungno sanda kaham dotolo tay hambai yafaro tinini program organizer no ani nagabe anu ring hode bimol debroma mo kumusuk dia permane bagai ang saksakno agar tay liya na oh sokat ma ko mana tiara tong na bro angke bung samane bor tiar tong hunggakai ang ring sinai tabuno haste ni mungurang rasa mungkurang laibuma ganang zaman mani